Pegang punggungnya. Punggung. Nah. Putar, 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 putar. Putar. Kanan, kanan, kanan. Naikin lagi, naikin, naikin. Nah. Oh, balik, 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 balik. Ah, balik badan, balik badan, balik badan, balik badan. Kanan sudah, kanan, kanan, kanan. Ah, kanan baliak, kanan baliak, kanan baliak. Kanan sakali lai dah. Kanan. Ah, yo, kiri, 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 kiri. Ah, ka bawah saketek, ka bawah, ka bawah, ka bawah saketek. Balik kanan, balik kanan, balik kanan. Ah, cu, cu, jongkok, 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 jongkok. Apa ni? Santai, santai. Santai, santai. Iyo, santai, santai dah, santai. Mano jalan-jalan, Wak? Oh, tah, pulang lai. Mano bacaliak? Iyo, iyo. Lah. Baa lo tadi tukang apo tu, tukang fotonyo tu. Lai pandai nyo moto, nak? Yo, namonyo fotografer tu banyak arahannyo, Da. Jadi baa, bara ka dibuek undangan tu? Itulah, ragu lo ambo jadinyo. Ha, ragu baa kini ko? Patang angku ka rumah. Keceknyo ndak usahlah baralek gadang bana. Yang sederhana se lah. Sederhana mukasuiknyo? Iyo, ndak usah maundang-undang urang bana. Alasannyo? Kalau pitih alasannyo, ndak usahlah dipikian bana. Bialah Uda yang mambayia beko. Ndak masalah pitih doh, Da, tapi. Halo? Ha? Ah, baa kok model itu? Eh, ya, ya, iyo. Ayolah, santa lai den nak tibo di sinan nah. Tunggu santa lu. Capek se lah pulang. Iyo, iyo, iyo. Ka sinan lai. Sia, Da? Si Dede. Ado apo tu? Ado lo masalah saketek di kadai ah. Manga? Kalau den gata. Itu manga baranti bana? Tapi iyo dah, ni buka helm ko dulu, baru den gawik kapalo den. Karambia. Oke lah. Minum lah, Ngku. Jadi. Baa kaba kau? Lai, Ngku. Jadi juo kau minantu? Jadi, Ngku. Assalamualaikum. Ngku. Waalaikumsalam. Dari ma kau? Tapi pai ka karajo dek Edi, Ngku. Jadi juo foto-foto tu? Jadi, Ngku. Indak kau dangakan kecek den doh, yo? Biasolah, Ngku. Memang lah saroman tu pulo modelnyo kini. Tapi tu indak ado dalam adaik awak doh. Haram tu hukumnyo. Surang tu kamanakan Angkunyo, masa ka aku kekang bana? Lah biasolah. Eh, Piak. Awak ko urang kampuang mah. Ndak rancak dicaliak urang. Tu, bilo lo kamanakan Angku ka mancubo nan saroman urang tu lai? Maaf, Angku, ambo ka balakang dulu, alun salat asa lai. Lah nampak dek kau tu, ah. Lah mangko ari alun sumbayang asa lai. Mangko dulu den kecekkan, ka sakolah agamo masuakkan anak tu, tapi kau, ah, binantu-binantu takana dek kau. Balaku jo kandak Tek Ida tu yo. Kandak a tu. Oh, kopi cek ko. Jadi jo nyo si Edi tu. Hah, sia? Cik Minda. Manga kau badoa? Onde, lah lamo awak mincar ni mani, ah. Jo si Edi. Ko, kopi cek ko. Eh, gagah nyo mani. Eh, si Edi itulah. Jamin ge lah waktu dulu. Ah, ini kopi, ah. Tapi, oi, cewek-cewek, jangan gunjing-gunjing walung saya, ya. Ya, lego. Ini walung Salia. Pandai manga ko, ah. Nih. Ya, lego. Nih, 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 nih. Ha, coke. Astagfirullahalazim. Maksiat sajo nan babuek salamo ko di kampuang. Hindarilah kutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jauhkanlah sifat-sifat maksiat di tangah-tangah masyarakat. Mode iko sajo. Makasih Uda. Alah rancak namonyo ko. Baa tu, Da? Apo masalahnyo, Da? Kalau model iko paja ketek bisa lo ko mah. Oh, iko mungkin pilihan warna, Da. Mungkin warna baju indak cocok jo Uda doh. Kan lah awak kecekan. Warna baju ko ndak cocok Uda, tapi Uda piliah itu juo. Jan aden lo ang salah lai. Waang tu yang karajo yang ndak profesional. Oh, maaf Da. Bukannyo ambo ndak profesional. Ambo tu manuruikan kato klien, Da. Kecek Da model tu, tu ambo ikuikan lo model tu. Ndak namuah model ko, Da, ganti lah ko. Makasuik Uda? Ulang liak. Makasuiknyo ulang bafoto, Da? Iyo, ulang. Ulang bafoto bisa, Da. Tapi caronyo, Caronyo iyo awak ulang bafoto baliaknyo. Kalau diulang bafoto bisa sajo, Da, tapi peretongnyo baru lo, Da. Tu kalian tu, pitih ka pitih se nan takana. Karajo ndak pro doh. Kok karajo model iko nyo. Anjak ah. Jam bara kini? Jam 1 lah. Litak. Tak. Nah. Bali nasi duo bungkuih lah. Serius ang ko? Ndak salah agiah ang. Pakai tiang lu, labiah ambiak dek ang. Balabiah dek ang ko. Balilah nasi duo bungkuih. Eh, paja karambia. Aden je kanai baru. Mak, rasonyo lah lamo wak ndak pai ziarah ka pusaro apak, Mak. Rencanonyo, biko abih asa Didi ka pai. Amak ikuik? Mungkin ndak bisa Mak pai doh. Mak ado janji lo. Yo tu. Hei, turunlah. Iyo di siko rumahnyo ko. Caliak lah dulu. Di ko rumahnyo. Apuih lo sadonyo ko, Da. Baa tu? Buruak. Buruak? Iyo, ndak ado rancak ciek juo lah. Serius ko? Iyo, serius lah. Nan indak rancak tu fotonyo atau urangnyo? Yo, fotonyo lah. Kalau fotonyo memang bisa diapuih, tapi kalau angko-angko ko indak bisa. Kalau angko-angko tu ndak urusan ambo tu doh. Bulan tangguang, disayuik, paja karambia tu lah mambayia. Assalamualaikum. Perkenalkan, ambo ko PPRT, petugas penarik pajak rumah tangga. Sayang, opo kowe krungu jeriting atiku mengharap. Ado lagu lain ndak? Duh, bukannya kalian lagi sayang-sayangan? Boleh request? Nah, atu dah. Pai Jauah. Pai, pai jauah-jauah, antah kama-kama. Kopi dulu ya. Oh, makasih ya, Mak. Apa berita kini ko? Ancik lu. Masak apo malam ko? Sambal padeh. Ado ikan bili bagai. Eh, jariang ni, jariang. Lai, ya. Masuak tu, mantap. Ko kasukaan ayah tu, kan? Nah, mantap. Waalaikumsalam. Undangan lah bacetak, Di? Alun lah, ya. Eh, baapo tah? Aia lah makin dokek, ah. Manunggu foto-fotonyo sudah, ya. Dengar tu kecek ayah tu. Undangan sama foto-foto itu jangan diagihkan pada urang ndak profesional. Asal-asalan beko. Ha, dongan tu kecek amak ang tu. Malu awak. Jadi, Bu, di masuak lai, Bu, yo. Durako, Bang. Nampak ado sapo yo masuak ka dalam. Dari ma? Ado dari lua. Alah bayia? Alun lai. Sangah baru. Sangah lai alun dibayianyo. Sadang mangang. Maedit. Ngang. Pinjam ni sabanta. Eh, beko lah. Ni ka main game tu. Eh, santa, stay lah, stay lah, stay lah. Capek lah, suntuak den nah. Mandi lang lu. Eh, iyolah, iyolah. Katanya cinta, tapi tak perhatian. Katanya sayang, tapi tak pengertian. Tak pengertian. Katanya cinta, tapi tak perhatian. Katanya sayang, tapi tak pengertian. Tak pengertian. Katanya cinta, tapi tak mau berkorban. Katanya sayang, tapi selalu menyalahkan, menyalahkan. Indah. Lai rumah ko, Minda? Lai rumah ko? Lai ko. Malam ko. Assalamualaikum. Siap, Bos. Siap, Bos. Siap, Bos. Siap. Ka ma? Ado urusan saketek, Da. Tambah babuek cewek kawan den, ah? Ndak, Da. Ndak ado urusan yang bisa tanpa melewati kami di siko. Bana, Da. Ndak usah, ndak usah. Eh, sudah. Eh, alah, lah jam bara lah ari. Dari ma? Ndak ado doh. Pai hunting wak lah. Pai hunting ka ma? Kok kama-kamanyo lah. Baa kok baru kini takana hunting? Yo, suntuak den. Pai hunting wak ka tampek yang jauah, 3-4 ari lah. Maleh mah, pitih kalua. Ah, tapi kalau bisa mintak pitih ka paja karambia tu, ah, pai hunting wak. Ah, baa kandak ati ang tu? Bia rancak tumbuahnyo, bia tingginyo tumbuah. Cak baa dang badaun indak. Eh, caliak eh lah, bungo ko namo korban mah. Mantap. Bungo marasai nampak den. Hoi! Eh, dah. Apo nan buek ini? Apo dah? Aduh, aduh, aduh. Cubo caliak apo nan buek tu. Aduh. Lah, lah. Aduh, aduh, aduh. Emang ndak bisa disalasaian elok-elok masalah tadi tu, dah. Uda taruih mode itu. Stek-stek mintangan, stek kekerasan. Dari dulu mode itu ndak pernah berubah. Jangan-jangan biko lah manikah, ilang Uda tangani. Tak bisa mode ko, Uda. Ni pulang lai. Astagfirullahalazim. Iduik hanyo sasaat. Rasaki, jodoh, pertemuan, Allah yang menentukan. Baa mangko harus galau dalam kahidupan? Banyak padusi nan lain ka diambiak pabini. Banyak anak-anak gadih nan amuah untuak dipabini. Untuak itu, hidup harus optimis, ilangkanlah galau itu. Ko a nan karajoan ko, Mu? Ayo ndak gagal paham den jo apo nan karajoan. Jadi iko karajo? Iyo, iko karajo paja karambia ko. Ko inyo nan maedit ko. Ah, Bel. Baa kok Abang edit? Eh, jan dirobek lo, dah. Kok gitu? Bialah ambo simpan ciek ko. Untuak a? Foto yang patang tu ndak ado yang rancak doh, buruak sadonyo. Tapi yang ciek ko, yang baedit ko, lumayan lah. Kasiah mambumbung ka langik tinggi. Sayang bakarang nan dosa ladang, hanyuik nan anggur tantu ka jatuah. Kalau takah ko, sarunyam masalahnyo ko. Uda takuik? Takuik? Indak. Tapi rasonyo ndak etis sajo doh. Uda pernah nonton film Bodyguard? Ah, Kevin Costner samo si Whitney Houston tu. Ah, iya, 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 iya. Itu film favorit Da tu mah. Kalau model itu kan lah jaleh tu. Assalamualaikum, Da. Awak petugas PPRT, penarik pajak rumah tangga. Ko yang kapatang, yo? Kapatang mah tu. Kok rambuik pendek? Ambo kan junior, Da. Oh. Iya, iya, iya. Jadi, boleh ambo ngamen, yo, Da? Boleh, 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 boleh. Aku belum makan, tak tung tuang, tak tung tuang. Tapi sudah minum, tak tung tuang, tak tung tuang. Aku belum makan, tak tung tuang, tak tung tuang. Tapi sudah minum. ko iyo bana ko dah. Kalau untuk yang kasmaran, lah, rancak ko. Yo, makasih dah yo. Yo. Eh, tunggu Jan. Pulang lah. Yo dah. Kambanglah bungo dalam jambangan, harumnyo sampai malinteh bumi. Tapatiak cinto di dalam angan, kasiah mambumbung ka langik tinggi. Oi, lai tadanga. Kabanyo, ndak jadi urang baralek gadang doh. Iyo, lai tadanga lo dek ambo. Kabanyo, cinto tapatiak di prewed. Itulah. Prewed urang prewed lo, Wak. Antah nan diprewed-an. Iyo, Cuk. Tu baa se kecek gaek si Edi tu? Eh, malu lah nyo. Tapi tadanga dek ambo, lai nyo protes ka kaluarga si Riri. Tapi baa lah. Ndak ado nan barani malawan Angku Jamaan tu doh. Angku Jamaan? Sia tu? Mamak si Riri. Alhamdulillah. Balaku juo kandaknyo. Aduh. Hoi, alun sudah main lo tu kacampakan. Iyo, nak lupo ni, lupo ni, kasanangan ni. Eh, nak namuah mado kocok banyak kau. Ah, cako mah Sutan, sia gala? Gala ambo Sutan Mantari, Angku. Sutan Mantari. Nan ka disampaikan ka Sutan kini ko, tantangan sambah titah, taratik jo mujilih, lelo jo sopan, jo maaf jo Sutan di jalan. Iyo, Angku. Aratinyo rundiang nan ka disampaikan ka Sutan kini ko, adolah tantang anak kamanakan kito nan baduo. Nampak di ambo, kilek baliau lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Antaro si mereka nan baduo, nampak di ambo, ka ilia indak lai sarangkuah dayuang, ka mudiak indak lai saantak galah. Pulang maklum ka bakeh Sutan tantang. Iyo, Angku, tapi awak lah mambuek paretongan, baso awak ko kan mangawinkan anak awak. Kalau nan itu lah jaleh tu, Sutan. Siang bak ari, tarang bak bulan. Tapi, Sutan, ingek jo pantun urang. Janji biaso mungkie, titian biaso lapuak. Pulang maklum Sutan tantang itu. Iyo, Angku. Sutan, danga dek Sutan ambo katokan. Papatah kato urang saisuak, gurindam kato urang kini. Datuak Kelok balayang-layang, tali malaua ka simpang ampek, nampak nan dari Koto Tuo. Ndak guno kato rantang panjang, elok kato punta andaknyo singkek, kato ambiak sakadar nan paguno. Iyo, tapi undangan lah kami cetak. Sutan mamanciang di bukik nan sati, jaleh lubuak balarangan, tapi Sutan mamanciang juo. Usahkan ikan nan ka dapek, umpan taserak indaknyo makan. Awak dak bacurito tantang ikan-ikan, Angku. Awak bacurito tantang anak kito, Angku. Apo ka dayo tukang panciang, Sutan, eh? Ari paneh lubuak lah kariang. Sutan dek mabuak jo apuang-apuang, ikan lah lari ka dalam lukah. Awak dak bacurito tantang ikan, Ngku. Awak curito tantang anak kito. Baa kini, Ngku, curito, Ngku? Sutan, api padam puntuang anyuik, ari laruik malam. Cinto tapatiak di tukang foto. Alah sampai ko, Ngku? Lah. Pulang lai. Apa yang dikatakannya? Ah, lah jaleh, mo, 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 mo. Pulang, pulang. Daku, minum daku. Makasih. Astagfirullah. Anak ibu ko maleh. Karajo lalok ka lalok se. Harus iduik tu bausaho. Harus bakarajo. Tuhan sangat berang kalau manusia tu dak bakarajo. Untuak dapek karajo tu harus bausaho awak. Pulang lai, jago, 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 pulang lai.